kä wä kä jɛ. Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛn. Kuɔth Nhial puth kɔn gua̱n diaal lɛ kɔn thi̱n. Ɛn tɛ̈ diɛn mi guam mi go̱rä bä kɛt. Di la lar ɛn ɣöö Yecu kuäär min di̱i̱t cɔlɛ kɔn. Kä jiök ɛ kɔn banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. I̱ cɔlɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Cɛ wee gat kä malebin. Kɛ cieŋ tin te loc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ cieŋ tin jiɛkɛ bä. Ŋot kɛ mi ciötdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kärɔa. Yecu ɛ ji̱n gua̱n luäkädä. Ji̱n moc ji̱ kɔp buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Nhökdu tëëkɛ kɔn ni ciaŋ. Leny ɛ nhök kä ŋuani diaal. Ala nhök Kua̱ran ni Yecu Kritho ca kɔn jiök jɛ leny nhök ŋuani diaal ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn thil nhök mi dee pa̱a̱r kɛ nhök Kuɔth Nhial. Ɛ wa nhök Kua̱ran ni Yecu Kritho leny nhök ŋuani diaal. Tin te nhiamdan, tin te jɔɔdan, ti kän kɔn kɛn ɛ nɛn. Kuɔth Nhial puɔth jiɛn nɛy diaal ti ci ben tini. Ɛn pan tëë video dee mi tɔt mi cä record kä bɛ ŋuɔ̱t bä ruac rɛydɛ täämɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn. Ti ci la tiɛm rɛydɛ ɣöö bä kɛ lat. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kɔn jiɔn ɣä gua̱ndɔɔŋni kɔn ca wä loc kä kuɔny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ɛni ca wä loc kä kuɔny. Ca kɔn jiɔk gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛn ɣöö yaŋ puɔ̱nydɛ mi̱em wec ran. Ɛn mi Kuoth jɛ la ɛn mama mual diaal ala gök kä cɛ waŋdä lɛp. Ɛ tëëkɛ ti nɛɛnɛ ɛ waŋdä lɛp ɛ kɛ kui̱ do̱rä mɛ cɛ ŋä cual tɛn. Pan ɛn bun a kä media tëë debate mi latkɛ. Kä ca kɔn cu yuan mac pany ma bär kä ka̱n ɛ nɛn mi cɛ waŋ lɛp ji̱ raan Kuɔth ɛmɔni. Kä yieen dee te ji̱ ji̱n gatdä ni kɛ buay ki mi dan la nɛɛn mi la na kui̱ri te na. Ɛn yieen dan mi ci wä waŋ köör. Di ji̱ köör di kɛ cuɔ lɛ di wä bä ni dhɛy dhɔaran kä Lɔw Nuäär. Di mac Kuɔth Nhial di yɛ wä cuɔl piny di kɛn ci wä teth kɛn ji̱ tɛɛran. Mi yiëë Kuɔth Nhial la thuɔ̱k. Ala Kuäär Yecu Kritho yɛ lan ɛmɛ yɛn nɛy diaal tin kɛn i̱ cia rɔ rialikä. I̱ tɛɛr yɛn ko̱r Yecu Kritho. Kuääran ni Yecu Kritho ti̱ti̱ kɛ rietkɛ. Ci ram dee lar Bayböl ɛmɛ duŋdɛ kärɔadɛ. I̱ ciɛ kuɛɛr rɛydɛ mädan i̱ ciɛ thuk. Bayböl ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛ la di̱t dee bi̱t nhɔak ɛlɔ̱ŋ. Kä dee di̱t cɛ lat kä cio̱k kä diɔ̱k. Cɛ wä pa̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛ kui̱ luäk. Cɛ Kuoth jiɔk ŋu ji̱ tɛ̈r ŋuan ɛmɛ lo̱k Kuoth Nhial. Mɛ ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛ kui̱dä mɔ. Wi̱i̱ nɛy ti ŋuan ɛ kui̱dä kɛn cä lo̱k bi jäkä ji̱. Duŋni ɣöö ji̱n ko̱dä lo̱k Kuoth Nhial. Kɛ ji̱n buɔ̱mdä min kap wi̱cdä nhial. Ɛ jɛn i̱ cien bi lual nɛy ti ba dhɔr wäl ti ma̱kä ŋä bä päŋni diaal ku bä lo̱k Kuoth Nhial. Bɛ luäk ɛ lo̱k Kuothä. Kä la pat i̱ jiöm ji̱ tɛɛrä. Kä la tɛŋ lɛ ji̱ nyuɔɔn piny. Lo̱k bëë kä ji̱n Kuɔth Nhial kä puɔth kɛ nɛɛku. La di ja̱ŋ Kuɔth ni David. Kuääran ni Yecu Kritho mɛ pua̱t jɛ wi̱c jiaath in gɛɛr. Duŋ ram mi la tɛɛr kɛ ko̱rä dee ko̱rä cu tɛɛr. Dee ja̱ŋ nhial dee kɛ ciöl nhial kɛ kua̱c luaac gua̱ndan dee kɛn ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɛn ben nyieny kɛ nɛy tëë Kuäär Yecu Kritho näk. Ni ɛ puɔ̱ny Peter kɔn nɛn ku la gök. Mëë ci Kuäär Yecu Kritho la nuɔɔk jɛn bɛ li̱w. Cu Peter ɛ gak, cu Peter cɔl i̱ Cɛytan. Cɛ jiök wi̱c rɔɔdu gäk gatdɛ Cɛytan. Yɛn nɛy diaal tin ku Yecu la cɔl ɛ kuɔ ɣɔr tämɛ kuɔ la kɛn yɛn Cɛytan i̱. Naŋ nɔmɔ kɛ rɔɔdu kɛɛl kɛ kä la yɛn Cɛytan i̱. Kɛ Kuääran ni Yecu Kritho ka̱n ko̱rä ka̱n ɛ tɛr. Ca ja̱a̱k ca kɛ ben näk ja̱a̱ŋ i̱ yɛn ɛ te kɛn ɛ gaat manikiɛn kä ka̱n ko̱r yɛn tɛr. Ŋa̱c cikɛ ɣɔrɔ. Kuoth in ca kɔn thil ram ro̱ŋ kɛ ɣöörä kɛ la rɔɔda liakä kä rɔɔdɛ. Duŋni ɣöö ji̱n mi ce̱t Kuoth Nhial i̱ cɔl i̱ pi̱c kɛ kui̱ döör cuk in i̱ yio̱w. I̱ ci nɛn tëë yio̱r bi jiäk. Tëë ria̱ŋ di̱t i̱ bi jiäk. Ba ji̱ kuɛn gua̱a̱m bi duŋ gua̱a̱m mandɔɔŋ mi di̱t mi cär aŋä dee kɛ lɔ kuɛn gua̱a̱m duŋ gua̱a̱m wi̱c ji̱th. Gua̱a̱m di̱t lɔ kuɛn cin ni gua̱a̱m mandɔɔŋ mi cär kaŋä yɛ gua̱a̱m ta̱a̱ thi̱n ni. Ɛ wi̱n dee tɛ̈th lɔaac lɔ jek thi̱n mi tɛ̈th lɔaac kä thuɔ̱ŋni kä guurun ɛ danɛ kuɛn ni nyiɛt dee. Ɛ tɛ̈th lɔaac ni lɔ jek ɣä gaatkä. Mi tɛ̈th lɔaacdä kä cuɔ̱ŋni kä guurun ɛ kuŋä kuɛn ni nyiɛɛdädä. Ɛ tɛ̈th lɔaac in dee lɛ wä jäkɔ kä gaatkä. In dee lɛ wä jäkɔ lä ŋu. Nɛ Kuɔth Nhial kuɛɛnɛ riet Kuɔth kä luɔ̱nh in tetdä rɛydiɛn. Panɛ dhɔraar ëë köör mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t rɛy jiath kä luaac mi di̱i̱t, mi di̱i̱t. Ɛ ŋa duɔ̱ɔ̱r kɔn dee kɛ kä media mɛni dee teni kɔn guul ɛ thiec kɔn ɛ kɔc luaac Kuɔth Nhial. Da̱ŋ mɛ ci da̱k kɛ dhɔr Nuääri walɛ. Känɛ mä da̱k kɛ jɛ ni mëë kua kɔn tuɔk. Ni mëë ku Nuäär tuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ bikɛ rɔ tuɔk bɛ te ciöt mi cual i̱ Nuäär ni kä kar gua̱ndɔɔŋni kɔn ni kui̱c kɔn tɔ̱ni. Mɛ mi cär kɛ wal da̱k in ci da̱k kɛ dhɔran känɛ mä da̱k kɛ jɛ. Känɛ in lät ciɛn ɛmɔni kɛ gaat Nuäärä. Kä kɛn i̱ te biɛl jiath ri̱w mɛ tëë nhiam kandiɛn gɔ̱a̱mɛni. Kä kɛn i̱ la göök. Kä kɛn Kuricini. Kä kɛn i̱ diaal wäŋ kiɛ lɛp gɛlɛ ti yɛ tɔ̱n ti tɔ̱n. Ko̱ ci kɛn guic ɛn ɣöö tëkdiɛn bi kɛn jiäk business ni. Bi raar jiäk yio̱w kɛ jɛ. Bɛ rɔ kulɛ kök bi̱i̱ni ti gɔw, bɛ rɔ kök wa̱a̱ri, bɛ ka̱ny ni kulɛ ɣä ka̱c. Ciɛ thuɔ̱k. Ji̱n mi Kuɔth Nhial waŋ lɛp gaat kä kɛ thuɔ̱k. Nyaat mi kuäär mal ɛ waŋ lɛp ni. Gat mi kuäär mal waŋ lɛp. Meni jiɛn wä pal gua̱t ji̱ kööt ci nɔni. Ciɛr kɛ mëë cɛ a lɛr ca pal ni wä Kuɔth Nhial käm nɛy pac jut kä cuëŋun rɛy kɔc kɛ luaacdi. Wä pal wä duec macdu. Tëë riet mi ca gɔ̱r rɛy riet ni Kuɔth Nhial ni wä mi ca wecdun mi ca mak ci bi nyieny ɛnan. Känɛ gɔ̱r. Duundɛ dee ji̱ kulɛ jiök ji̱ ram mɔ mi ciɛ rialikä. Ciɛ commissioner wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Binti wä bia ruac ɛn cɛ lat bia liŋ. Kä ca nɛn ɛn bä kä media wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw duundɛ cä nhɔk rɔ dɔ̱k tɛn i̱ ri cä mänikɛ. Ti känɛ liŋ bia bɛ liŋ. Kä dɔ̱ŋ bi video nɛmɛ biɛl ɛ wä jäk gatdä. In tekä Bentiu. In kɔk gaat Nuääri. Ɛ cɔl kɛ ni ja̱a̱. I̱ köö bi ria̱ŋ yɛn ɛmɛn kɔ. Cɛ lat kä riet ɛmɛ ca wä gua̱a̱r ria̱ŋ mi ŋun Kuɔth. Cɛ wä ria̱ŋ mi jiäk a duɔ̱ɔ̱m mi duer. Bikɛ Nuɔɔr kɛn kuak diaal tɔ ji̱n dee wä tɔk wä gua̱nh tɔ kɔ̱kiɛn nikɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Bikɛ Nuɔɔr gua̱nh diaal dee kɛ wä tɔ̱ thi̱n nikɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. In kuany kɛ ji̱ ɛ ba ji̱ kuany la governor. Kɛ kui̱ Nuäärä. Yɛn nɛ kɔ diaal ɛ ti̱i̱t ca yuuth cikɛ yio̱w ɛn ɣöö bia do̱r Nuääri bia bɛ nuɔr. Ɛ bi ko̱r mä kän mɛ tuɔɔk bɛ ben tuɔɔk rɛy Nuääri. Bi mɛ Nuääri kɛn ɛ gaat Nuääri ja̱l ɛ pac pac ɛ wal ɛ kɛ duŋdun yɛn ji̱ yio̱o̱ni. Bi kuɔn Nuääri yɛ guɛc lɛɛr. Nuäär ti ɛ Kuɔth. Kä yɛn manda bi diaal jɛn gua̱a̱ män wi̱i̱ cin ɛmɛnɛ. Ɛn tiɛ gatdä mi ciec jɛ kä jɔw lɔcdä cɛ ja̱ cä wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Gatdä Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Ɛn in tɛkɛ do rɛɛbɛ. Bi yɛn ɛ wä rɛy mac mi ciɛk ciɛk yɛn gaat Nuääri. Kä bia ben raar thi̱n. Kɛ jek raan ɛ Kuɔth Nhial in ŋä cakɛ la wut. Ɛn ɣöö mi tiɛm mi ben kä do̱rä bä yiw li̱w thi̱n. Kɛ bä maarä kɛnɛ gua̱a̱rä bä gaŋ. Bä mun gua̱nɔɔni kɔn tëë kɔn bä gaŋ. Ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ gat Nuääri mɔ rɔ liak ɛ cä wecɛ mɛ kɛp. Ɛ ruacɛ ni thok Nuääri la puɔc ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. La puɔc ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä te nɛmɛ cä dee mɛ lar malɛ kɛ jɛ. Ɛ bä te rɛ käp ɛn nɔ cä dee lat. Rɛy tɛkädä ɛ bä lar malɛ nɔ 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 cä dee lat. Kä cän yio̱k ɛ dee cam bä. Kä cän dee nyuuth dhɔrä. Tɛɛr rɛy tɛkädä ciɛ gatdä mɛ tekä Bentiu cän dee nyuuth dhɔrä. Cäŋ ɛ malɛ dee dee kä jɛ. Ko̱mi ca kulɛ ji̱n yɛn gaat Nuääri ni ɣöö kua yɛ yuuth bia dhorkun bia kä däk bi yɛn a wa thop cär kɛ rɛc. Kɔ dap bä dam bä dam ni yɛ kɛ ji̱dan ɛmɛ bɛ go̱ny kä Kuɔth Nhial. Kɔ dap bä dam bä yɛ raar ɛ jiɛcdan ɛmɛ bɛ go̱ny kä Kuɔth. Kuoth Nhial duŋ la li̱c ɛ dee nɛy diaal a Nuääri a kɔk tɔ̱ pi̱c cär kɛ riet gat ɛmɛ cɛ lar cieŋ ɛ dee yɛ li̱ny dee Nuääri duɔth ni Nuääri ɛn gɔw. Gua̱a̱ni ɣöö gakni yɛn dee muɔɔr mi ci dee muɔɔr näk kɛ ɣöö gakni yɛn dee a gɔaa duŋ näk kɛ ji̱n tämɛ dee rɛ ŋa̱c ɣöö näk kɛ ji̱n kɛ ɣöö ciɛ ji̱ mi̱th kɛ kiɛn. Lo̱ŋni ni ɣöö cukɛ ɣöö thom ni ja̱ŋ ni ja̱ŋ ni ja̱ŋ. Mɛ mɛn ja̱a̱n ni to̱o̱k kulɛ dɔl kɛ gaatkɔ. Ka riɛm dhɔl bɛ wi̱i̱ wi̱i̱du. Cieŋ ci rɔ nac kɛ cɛy-tan mi tɛɛdi Kuoth jɛ cak Nuääri bi riɛm dhɔl wi̱i̱ wi̱i̱du. Bɛ te ni kɛ ram kɛl mi ce̱tkɛ gat det yakä mi lo̱k yak. Bɛ te ram kɛl mi lo̱k gat det yak mi lo̱k yak mɛ ca lat mɛ dan mi nyuny tuëël mɛ bulɛ dholɛ dan ɛ cɔal i̱ Gatluak. Cu lɔc Nuäär diaal kuac i̱ wa kɛn kɔn kärɔɔdan. Kä te mi nyuny tuëël mɛ karkɛ ci kɛn bi gɔw. Dholɛ cɔal Gatluak ɛ li̱w kɛ to̱k. Rɛy do̱n Nuääri duŋ tëëkɛ te mɛ ya gat dee thop cië kuän. Kɔn cä ŋa̱c rɛy tëëkɛ dan ɣöö ram mi gua̱a̱ ni jɛ rɛy thuɔ̱k duël lan bia li̱n ni jɛ yɛn Nuääri kɛ ɣöö bia näk bi ji̱ mi̱eth diaal bi ku lɔ duɔth. Cam jiɛc diaal kä la du thɔn ni dhɔn nuar. Bia rɔ ku lo̱k kä wuni cär kɛ jɛ. Ni jɛ ruac ji̱ lat kä media cukdɛ dee lat video ni mɛ nyiŋ kamɛ jɛ ja̱ liŋɛ. Gat jiök. Gat jiök liŋɛ video dä. Ci diɛt cieŋ mi cuɔ̱ŋ. Thil i̱ muɔɔr kä thil i̱ guur. Ji̱n gat jiök kä gat jiök. Kä thil i̱ ciek bä rɛy men mi derɛ liak kä men ben tiɛw dɔ̱kɔn inɛ mëë yɛ wut. Mɛn mi tiɛm ɛ ciɛ bä raan ëë kɛn mɛn ɛ thuɔ̱k tëë ci nɛn. Tëë ci ben kiet ɛ ci a iwä ben kiet ɛ kɛn mɛn ɛ mɛn. Kä ben tiɛm mɛn wen ɛ diël ɛ a kuɛn ɛ ɣɔk. Thil i̱ cieŋ mi cum rɛy mɛn mi dee liak kä mɛn ben tiɛw kiɛ dee liak kä mɛn buli. Ko̱mi ti kɛ cieŋ mi thuɔ̱k. Ciɛ dee lat ɛ ɣöö bi gaat kɔ bi kɔ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɣöö thil i̱ cieŋ mi cum. Jɛn ji̱n gat jiök in nhiam. Ci ji̱n wut mi thuɔ̱k. Wut gua̱a̱ni ɣöö mi bä kui̱ wec bia gaŋ gua̱a̱ni ɣöö dee nɛy kulɛ yak ala ji̱n. Duŋ näk ɛ ji̱n dee lɔcda tɛth thil mi dee nɛy lat kɔn män diaal kä media bä ruac thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ gaatkä. Mi tiɛ mi tuɔɔk rɛy wec ɛmɛ dee kɛn ɛ luäk ɛ gaat nuääri. Ciöt mi cual i̱ nuäär ɛ kɔn käp kɛɛl inɛ. Mi ca lar ɛ ji̱ ji̱n gat jiök ɛ ji̱n gat jiök in nhiam. Ciɛ ji̱ ram mi cum rɛy nuääri. Ci thil i̱ thöörä rɛyda. Jɛn ɛ kulɛ yɛ tiɛm gat der yak. Ɛ jɛn ɛ tiɛm nɛ ma tim nhial kɔ ma tim nhial yäŋ näk ɛ na näk ɛ na la jɛn. Gat der yak yäŋ näk ɛ na näk ɛ na la jɛn cɛ nɛk ɛ thop. Ram ca thop ciɛ kuän. Ci da̱ŋ bi jäk ɛ riɛm gaat nuääri. Thil i̱ luɔt. Rɛy diɔt a ci nɛy pa̱r gat mi ci li̱w. Thil mi lät kä nuääri. Ala ji̱n yɛn ɛ kuaŋ cuɔr alɛ mi cia lat kä nuääri. Kɛ wut ɛmɛ mɛ cual dɔlɔr ɛmɛ thop gat da̱ŋ bärɔw tëë ca wä näk kɛ böt. Ci nɛy bi pa̱r wee rɛy dhuaar kɔn nuääri. Kä gat dee da̱r rɛy lɔw nuääri mɛ wä ŋa̱t thop mɛ wä wulit mɛ wec ɛ nyuɔth gua̱a̱ wulitdä. Kɛnɛ dhɔl diaal in jäl nuääri bia nuääri ku do̱o̱ nuääri kɛɛl. Ɛ yɛn ɛ ti̱i̱t yɛn i̱ kuäär malä kɛ dee ti kɛn ɛ ti kɛn ɛ jiɔk yɛ ciötkiɛn pani yɛn ɛ pal yɛ kɛ. Kɛn ɛ ti nhɔkni yio̱o̱kiɛn ti̱ni kɛn ɛ kuäärikiɛn ɛ kä li̱w rɛy nuääri thil mi lɛl kɛn ɛ kɔn. Ŋu bi kɛn lɛl kɔn? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn kɛn i̱ ciötdan kɔn i̱ di cɔal i̱ nuääri. Ɛ ci nuääri an i̱ di pual pual. Nuääri ci kan i̱ di pual pual ca kɔn yar ɛ gat kɔn. Kɛ go̱r kɛn i̱ kuäär yɛn ikä. Kä kuay nikɛ thuk duëël mi cɔal i̱ nuäärä mi thilɛ kɔn gua̱a̱ndan ca raan dee kuany ala walɛ. Mi thilɛ kɔn gua̱a̱ndan ca raan dee kuany ala governor. Mi thilɛ kɔn gua̱a̱ndan ca raan dee kuany ala kuäär di̱i̱ni. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gatdä ni Kinyɛ jɛny. Kɛ cɛ wut mi cɔal i̱ Makak Kuɔl kulɛ jiök ji̱n wi̱i̱ lɔw wi̱i̱ a ka̱c ka̱cni kä cäŋɛ ni a dhɔran kä Bentiu ma na pi̱u. Ŋu cia latdä ni? Tëë duel wal yakä Bentiu. Tëë duel gɔ̱rä miakä Bentiu. Mɛ di ka̱cni ku lɔ ka̱c a rɛy lɔɔkä. Kä yɛn nyit nuäärä yɛ ciec ɛmɛ nuäärä tin gɔw ɛn cieŋ adan kɔn gaa nyit i̱ wä Nathir kä bä gaa yɛn nyit kɔn i̱ cuɔ̱ɔ̱k kä wurɔr. Mɛ bä la̱r yɛ tämɛni. Ala dhɔl la jaa cɔal kɛ cieŋ mi la cɔal ɛ dhɔr cie man nyaŋ at mɔ ciek. Ti kɔn ɛ gaat kɔn. Mi ca cɔɔk kɔn näk kɛn ɛ gaat kɔn ŋa̱t dee kɔn min jiök ɛ wiatdɛ wec. Ɛ jɛn gat köör. Jɛn i̱ jiök ɛ luɔ̱ny jɔk. Ku gaat ja̱a̱n wä kɛ lɔ ŋa̱r kɛ yɛ. Ɛŋu dee yɛn ɔ lɛ dee guic ɔ dee raa lar ɣöö cän wi̱c. Kɛ ji̱n ciɛ ji̱n ciek jäŋä. Ji̱n ciek nuäärä. Thil mi dee go̱o̱r dee wecdiɛn. Ciɛ yɛn nyi tɔ̱ bɛl i̱ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛn mam mi mual yɛ la lar ni ɣöö wut jäŋä. Tet kä kɛ tet nɛmɛ ni kɛ kuän cäŋ cɔɔr mi tëë. Cɛ dee bä ka̱m ɛn ɛn kɛ tet ɛn cɛ dee lat. Jɛ la yɛ jiök ɛ dhɔaar yɛn nyi̱t kɔn ɛ cɔw kun kui̱ ja̱a̱n. Ko̱di yi cuɔl wec gua̱a̱n ɛ bä ruac thi̱n ber kɛ mal i̱ ciöt Kuɔth. Malɛ. Ɛ mal mi gua̱a̱lä. Mɛn mual diaal. Malɛ mi cuec. Kari cakɛ kɛk bi liŋ lɔŋ ɛ juɔr cɛ rɛ kɛk gɛ lua̱ pa ŋuɛl. Mal mi gua̱a̱ gaatkä. So di malɛ. Mal nɛ lɔŋ. Lat in lät yɛn ɛmɔ bi Kuoth cuɔl yɛ la ɣöö bi gua̱a̱th bi ben. Amen. Ya. Amen. Mɛn cualɛ cäŋ Kuɔth mi yuaŋ. Kuac ji̱ tap a wä lɔ̱ŋ la man Nuɛɛri TV kɛɛliw gua̱thni kɛ da̱ŋ jɔk diaal. Kuac ji̱ tap a wä lɔ̱ŋ. Amen. Lakin kän kɔn mär jɛ kɔn ji̱ kän kɔn mär ruac. La ɣöö thil mi di̱i̱t mi latdä ɣän bä nɛri Nuɛɛri. Gua̱thnikiɛn da̱ŋ wan diaal. Amen, amen. Ai bä kɛ nɛr bä kɛ jiök. Duɔɔr a bëë kɛ kä bɛ thuɔ̱k. Mëë dan ɣöö bi lɛt jɔɔr bɛ ben kui̱ yiër kui̱ mɛ. Kɛnɛ ben jäk kɛ piny baŋ tëëkɛ nɛy ti cɛ jäk rɛydɛ. Kin kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ päl piny kä tëëkɛ dhɔɔt cɛ gua̱th ɛ tɔ̱n cɛ kɛ jek jɛn kua kɔn ɛ cɔl i̱ Nathɛr. Jɛn gua̱a̱dɛ. Ŋän wut Wulaŋ, ŋän gat wut mi ɣal mi yɔ̱ŋ ŋän, yes, ti cɔŋ kuay. So dee nɛri Nuɛri gua̱th ni kiɛn diaal tuɔ̱cɛ. Amen, amen. Amen. Ji̱n ɛn cuɔ̱ŋ kɛɛliw cɛ la riawɛ. Tɔkɛ tɔk. Cuɔ̱ŋ cɛ la riawɛ. Kɛnɛ diaal tɛl bum kɛ ɣöö bi Nuɛri dee kɛ la kuany. Ni gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn kɔn märä kuany. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk. Cɛ dee bɛ ni kɔmɛndan. Cɛ dee bɛ ni dämɛ ni mɛ kɔn tinɛ. Ɛn bä gaat mari diaal tin te kä Lɔw bä kɛ nɛr. Amen. Mɛ ni ben kɛ Nathɛr el Kubra kɛ li bä yɛ nɛr. Amen, amen. Ai. So lat mɛ lɛ jɛn lat mɛ gua bi Kuoth bɛ cuɔl yɛ. So bɛ jiök ni yɛ, yɛ Nuɛri gua̱th ni kunda ŋuan ɛmɛ ni pan jak kan mention nin bad. Kɛlɛ mi la kɛn ci thuk. Ruɔ̱n ni jɛ. Tuɔ̱cnɛ. A ruɔ̱tkɛ bi gua̱dɛ bɛ thuɔ̱k. Amen, amen. Ɛ jɛ riɛt. Amen. Ŋäni bi Kuoth mal bɛ tɛ kɛl ɛ yɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔthi, Kuoth Nhial puɔthi bä gat ɛ dhɔran kɛɛliw mal, ɛ mal yɛn. Mal nɛ, mal nɛ. Ɛ Kuoth cuŋni tɛ kɛɛl kɛ yɛn. Kuoth cuŋni tɛ kɛɛl kɛ yɛn. Bɛ yik thuk cɛ ruac in ci lar ɛ wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛl mi ci thuk kɔn bä kuɛn kɔn riet Kuɔth. Cɛl mi ci thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn riɛk la biɛ kɔ bɛ thuk. Duundɛ ɣöö mi lo̱kä kä Nuɛri jɛn ɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ciɛ ko̱r ɛ di raan ɛ kɔn ɛ kap i̱ ca naŋ rɛy lɔɔkä. Dee kɔn rɔ kuëny cuk ti ni kɔn kä Nuɛr kä ŋuan dee kɔn ko̱r ɛmɔ tɛɛr cɛl mi nööŋ kä Warap. Kä nööŋ kä Gogrial, kä nööŋ kä Bor, kä ciɛ bɛ rɛy lɔɔkä diaal kɛn gat jan diaal. Ɛ jɛn mɛ kɔn Nuɛri bä dee kɔn luath ɛ cieŋ mɛ ya pal kɔn ni dee kɔn ɛ päl mɛ ya pal kɔn. Ciɛ mëë ci tha̱a̱ŋdun ɛ ci nɛy liŋ ɣöö ci wä. Päl ni kɛ kɛn ti̱n ti banɛ kɛ päl bi kɔn rɔ ben bɛl kɛ juak kɛn ɛmɛ can ɛ tuk. Kamdan kɛ jaak kä nhɔk Kuoth ɛ. Ɛn nɛmɛ ciɛ dhämɛn bɛlä. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ dämuɔr ɛ dieth kɛ yɛ kɛɛl mi cɛ mi nan ɛn dee dhɔrun dee rialikä kä cɛ lo̱k. Kä guic yɛ di yɛ luäŋ kɛ lätni. Ci la ruac kɛ kui̱dɛ. A lätdi jɛ. I̱ run bɛ kun wä puɔc. Ɛnɔ. Ɛ? Bɛ wä puɔc i̱ run bikɛ puɔc kɛnɛ diaal in lät wala gɛn kɔn ɣöö ci kɔn da̱mɛrɛ nɛy ti naath. Bikɛ puɔc. Wa Nuɛri ɛ kä te la kuany. I̱ na te la kuany kɛ maslahadiɛn caksi mi ci nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ dee kulɛ tëk ci ko̱n do̱n Nuɛri nɛmɛ cɛr mi kul latdɛ nɛn ɛ ɣöö kɛn kua̱r diaal kɔn la gaat Nuɛri tin kuanykɛ ɛ kumɛ Kiɛɛr. Kuanykɛ kɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi cɔal i̱ community duŋ Nuɛrä mi ku exist kä South Sudan. Jɛn gua̱dɛ. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn. Mi ku kɛnɛ riaw kɛ ɣöö bi gua̱ni min cam kɛnɛ kunɛ cɛ kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ duel gɔ̱rä. Gaatkiɛn thilɛ kɛ duel gɔ̱rä. Thilɛ kɛ duel wal ti. Thilɛ kɛ pi̱w ti gɔw ti mathkɛ. Thilɛ kɛ dup ti jäl kɛ kɛ. Ciɛ mɛ cɛ mɛ na wut ɛ cualä gat köör gat luaak ɛ ma thurä diaal tëë ca la̱t cɛ kɛ däkɛn diaal, ɛ däkɛn diaal. Däkɛn diaal. Cɛ däkɛn diaal. Ci nɛn ti thurä dee ca nɛn mi wal wal gak kɛ. Kuoth, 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 Kuoth döö lɔɔkä ɛ cak lɔw. Mi ca dap ɛ ka̱n lap ɛ yak a rɛy lɔɔkä mi da̱a̱n. Wal gak ca nɛn kɛ thurä. Cɛ cuath kɛ li̱w mi jɛn gat köör gat luaak thua̱a̱ la liɛŋä kɛ ɣöö mëëdan te nɛy kɛ gi̱thɛ kɛ ko̱rä ti kɔn tuɔ̱ŋ mëëdan ŋuɔ̱nɛ kuɛ̈nɛ. Te wun wɛl gat luaak thua̱a̱ ŋäni kuäär lɔk gua̱n ŋäni kuäär mëëdan. Ŋäni kuäär gatdä. Okay. Mi jɛn cɛ rik lɔkä cɛ kɛ la̱t. Kä cɛ lam kɛ ɣɔ̱k. Mi ɛ gat kua̱r wut mi wal lɛ gat luaak thua̱a̱ kɛ ɣöö gat luaak thua̱a̱ ɛ ram mi maruf ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lam kɛ ɣɔ̱k rɛy lɔkä mi naath. Ɛ cäŋ cɛ bi lɛ li̱w kɛ ɣöö ci kɔn dee nhɔkni ɣöö bɛ li̱w, ci kɔn bi go̱ri ɣöö bɛ li̱w. Lakin banɛ ram mi nan la, mi la col cuŋ ɛ Kuoth Nhial. Min dee kɔn thiec jɛ kä ruacdɛ ɣöö ɛ kɛn lätdɛ tɔrni lakin a thuk wi̱i̱dɛ. Ɛ cäŋ cɛ bi lɛ li̱w ɛ rɛy nɛmɛ päl lakin a thuk wi̱i̱dɛ bɛ thuk wi̱i̱dɛ. Ɛn Walgak ɛ cɛ waŋɔ kɛnɛ gaat kɛ män tin cɛ näk ba kɛ kuënɛ. Min kualɛ lo̱k kä ruatdɛ bäth ɛ ɣöö gaatkɛ ti tian tin dɔ̱ŋ dee ran lɔcdɛ dɔŋ runi gat nuäärä mi dee rɛy lɔkä dee lätdä kä kiɛ dee rɛ nuäär kɛɛliw dee rɛ lätdä kä. Ba wä til kiɛ ba wä guɛc, ba wä guɛc jɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gua̱n. Ɛ jɛn nan in dee thiec kä nuääri ɣöö cien bi juɔ̱ŋ yɛ palɛ kɛ kä lakin kɛ ɣöö min ci guurɛ latda wi̱i̱ nyɔk ɛ lätni run. Cin bi la ni ɣöö cua yɛ näk mi wi̱i̱ yɛn ɛ jäk ɛ gatdɛ lakin cua yɛ kä mi nan dee ɛ kap nhial kɛ ɣöö gua̱n mëëdan ŋän kap kɛn jɛ nhial ɛ nuääri. Kap kɛn kɛ nhial ɛ nuääri. Mi tëëkɛ kɔ lɔk mëëdan mi la liŋ. Tëëkɛ kɔ lɔk kɛn ji̱ käny i̱ kɔn tuɔɔk mëëdan jɛn ɛ kuäär ɛn gua̱n. Ɛnɔ ni mali ti a lat kɛ kam mi lɔk kɛn ji̱ käny a tëë thi̱n. Jɛn gɔ̱a̱dɛ. Tëë jɛn. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö nhɔk ɛ wec lɔkä kä nhɔk ɛ ro̱l nuäärä kɛɛliw ɛ ci ma ji̱ käny kɛn ɛ lɔk. Mi bɛ rɔ ben tɛɛn ɛn walɛ la ɣöö bɛ ben riɛk nuäärä. Kä ca gua̱n ca kap nhial mëëdan kɛ ciöt mi gɔaa kä mäni ɛ kuak tëë kɔn tëë kual rɔm ni jɛ mäni wä bɛ wä duel gɔ̱rä kɛ kuak nuäärä. Di wi̱i̱ bɛ cɛ bi thuɔ̱k ɛ lɔr inɔ bɛ tekɛ mi lɛr ɛ kɔrɛ. So kɔn ci lät kɛ kui̱dɛ a lät ni kɔn kɛ wä dhämɛn mɛn te thiɛ dhämɛn bɛlä. A lät ni kɔn kɛ mi kɔn jäkɛ. A lat kɛn ni jɛ i̱ yɔ cɛ thuɔ̱k ba ram ɣä ka̱m min lotdɛ. Mi ɛ kua ɣöö ci nɛ i̱ go̱r wi̱i̱da kɛ ɣöö ji̱n ci kɔn lät inɛ ɣöö jɛn. Ram mi gui yɛ nhɔk ni ɣöö bi bɛ kula can. Nhök in cɛ nhɔk ni ɣöö bɛ la can kɛ jɛ ciɛ jɛn dan nhɔk kɛ ni diaal ni kɔ̱kiɛn. Ɛ cäŋ can ni jɛ thɔl walɛ irun bɛ ben tɛ gat mi ba dap ɛn walɛ yɛn män in ti kulɛ ruac in tɛ. Kä gaatku ji̱n man Nyabor Jiök mɛ ruac kɛ kɔn ɛ tiɛɛkɛ gaat tia ba nyɔk ɛ dam ni kɛ ɣöö ciöt ni Nyabor Jiök cɛ bi thuɔ̱k ɛ tɛ. Amen, amen. Ciɛ jɛn bɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö ɛ ca jiäkni mi naan ɛ go̱o̱rkɛ ɛ ro̱l nuäärä. Min bikɛ naŋ nhiam bi gatkiɛn gua̱a̱r thi̱n. Bi gatkiɛn bikɛ la la̱a̱t ba lät mi gɔaa ba jek wi̱cdɛ kɛn kä ba duel wal ti gɔw ba kɛ jek. Kä bikɛ ja̱l kɛ car ti gɔw bikɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy tieny ti gɔw. Ɛ jɛn dan, ɛ jɛn li̱w kɛ gaatku walɛ man Nyabor Jiök. A thuɔ̱k, a thuɔ̱k. Lakin tiekɛ nɛy ti lat kɛ jɛ ɣöö cɛ dee märä tuɔɔk. La ɣöö a kulɛ tɔ̱ɔ̱cni kɛn gua̱thni ti gɔw bi wäthni kɛn duel gɔ̱rä ti gɔw. Gaatkiɛn ka kä Uganda, gaatkiɛn kä Uganda ni kɛ mänkiɛn muɔc kɛ ni kɛ la̱a̱t kɛ riɛm gaat Nuääri. Yes. Yes. So riɛm gaat Nuääri nɛmɛ ciɛ duŋ lɔrä. Ciɛ ŋän ce̱tkɛ min ca lat ni kɛ nhiam nin, lar yɛ gaat mari tin te kä front line tin te gua̱thni ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö ruɔ̱nɛ jɛ. Bi gua̱a̱th bɛ ben bɛ thuɔ̱k. Amen. Bi gua̱a̱th bɛ ben bɛ thuɔ̱k. Ɛn thilɛ mi la kɛn ti thuk ni a rɛy wa mɛn kɛ ni cäŋ a lɛp ɛ run waŋ kä bɛ wä kuɔny yɔk ɛ thiaŋ a mana tëëkɛ gua̱a̱th ɛ mi la kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kä mi ken a thuɔ̱k kä duun nanɛ mɛ kɛ ci nya da̱ŋ mana ba gaat kɔ̱kiɛn nyɔk ɛ da̱p ɛ kɛn mi wëë thuk ni kɛ kɔn ɛ ti te wanɛ mɛ tɛ ti ruac kɛ ji̱ thuk gaat kä kɛ ciöt kɔ ti ɛ dee mi thuk. Ba gaat kɔ̱kiɛn. Bɛ rɛ ni kɛ ciöt kɛl kä Nuääri mi te kuac luac kɔn nhial ɛ bɛ nɛy duɔth kuac inɛnɛ. Cia dee mi thuk thilɛ jɛ. Thil mi kɔn a tuɔɔk ɛ Salva Kiir. Kä thil mi kɔn a tuɔɔk ɛ Junub. Kuɛn tɔɔdɔ bi duɔthɔ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lo̱c nyɔk no̱o̱ni la ɣöö ɛn tämɛ nɛmɛ cakɛ jɛ lo̱k ɛ cäŋ niɛ mi wa̱a̱ i̱ wä na mal ɛmɔ. Ciɛ ŋän kɛ raydä. Ciɛ nɛ go̱r. Kɛ ɣöö ɛn yɔ cɛ ŋa̱c i̱ ca dhɔk ɔ dhun Nuääri. Bɛ wä bi na wä malä. Ti ŋän kɛ ruacdä min di̱i̱t kiɛ mi nhɔk kɛ jɛ ɛ kɛn di̱i̱t Nuääri diaal ce̱tkɛ mi te gua̱n di̱i̱t ni luäkä kɛ ciötdɛ gua̱ndɔ, gua̱ndan ɛmɛ mil tekɛ mat Nuääri TV mɛ cuali. Gat Kui̱ Ruac. Gat Kui̱ Ruac. Mi tëëkɛ di̱i̱t ti kɔ̱kiɛn ti ŋäcɛ ɛ kä ruac kɛ jɛ. Ɛ kä ruac kɛ jɛ ɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mathiri ɛ gari ci dap ben ni ruɔ̱n bi gaat Nuääri bikɛ li̱w. Ɛ? Te kɔn kɛ 21, te kɔn kɛ 20 sɛnɛ. kɛ wut mi cuali Salva Kiir. Te kɔn kɛ 21 sɛnɛ kɛ wut mi cuali Garang de Mabior. Te kɔn kɛ 7 years, 17 years kɛ wut mi cuali Abiel Alier. Kɛ run ti mi ci wä mat kɛ ɛn dhɛmɛn min kɛ liw liw ni gat Nuɛrä. Gat ɛ ŋäni dem mi ɛ kɛ la wakɛ rɛy köör ɔ bia köör wä tɛr kɛ yɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m ku kɛ la nhɔk ni köör kä lo̱k kɛ kɛ rɛy kua̱n. Ciɛ mari ciɛ mi dem ɛ la. Kä lo̱k kɛ kɛ rɛy kua̱n. Ɛ la ta̱a̱ ram mi nan ɛ la tɛr mi kuän ɛ cop ba kɛ bi lo̱k thi̱n. Bɛ kuän bɛ thal. Ba kuakɛ ba kä lak bɛ tuɔ̱ŋ kɛ kueŋ thi̱n ba jiök wä nyuur thar jiɛth. Kɔn gari gua̱n ni kɔn ka̱n kɛ thamaru mi tëëkɛ mun mi ka̱n thamaru Injilith kä South Sudan dee lar yɛ ro̱l Nuäärä gari. Kɛ ɣöö nɛ tëë tuɔk kɛ ɣöö bi na tekɛ mi bɛ tekɛ thorɛ mi cuali thorɛ Nuäär kä South Sudan. Kɛ Nuääri kɛn ja̱a̱ŋ a la̱t kɛn tiaal a la̱t kɛn ɛn gabila kä 64 gabila kɛn kɛn a la̱t ci Nuääri dee ben a kuany a wal a gar ciɛ mari. Ŋän te mat kɛ nɛy ti lat kɛ jɛ ɣöö bi na tekɛ mi cuali ro̱l nath. Kɛ ɣöö South Sudan mɛ kɛn thil mi lät kɔn, thil mi lät ɛ kɔn. Ɛ pi̱i̱ canɛ nyieny kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö South Sudan mi kɛn riɛk ɛ kuɔk na ca dee lat. Ɛn walɛ ca ŋa̱cni ɣöö cɛ tuak. Ca yɛ jiök wiaa nyuɔ̱ɔ̱r ɛ thar jiaath thilɛ kuän mi kam kɛ yɛ. Kä thalɛ yɛn ɛn kuän. Ciɛ ni mi kulɛ ti̱i̱l kɛ na Jubɛ ɛn tämɛ piny Nuäärä. Ɛ Nuäär. Derɛ kulɛ a dɔ̱r mi män nɛy garɛ. A dɔ̱r nɔmɔ walɛ pɛl. Walɛ nhök wec. Ci nhök wec a lat ɛ garan nakɛ walɛ ba wä a kuakɛ wec ŋäni jɛn lät ɛ walɛ. Riɛk Machar jɛn nɔn ca kui̱ yɛn. Kɔn gaat Nuäär ti ri̱i̱t ti kɔn mi lat kɔn mëëdan ciɛ ni ɛn di̱t kɔn ti diaal dee jiɛn jɔɔ wut mi wal Riɛk Machar ca guic ni ɣöö nɛmɛ ɛ Riɛk Nuäärä. Guɛc kɛ ni ɣöö i̱ ɛ Riɛk Machar, Riɛk Machar jɔn ɛn ca kui̱ yɛn mi ti kɛ luaŋ kiɛ ti kɛ mi di luaŋ ɛ mëë ɛn ni ɛ thil gaat Nuäärä. Ku ben ɛn tämɛ go̱o̱r nɛy ciɛ kɛ wut mi wal i̱ wut gua̱n naan mɛ cual i̱ Gatwec Duɛlɛ. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ mëëdan jɛn i̱ lo̱kɛ ni ɣöö ca mal thany kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ ci mal cɛ da̱k. Ɛ message dee mi wä kä Gatwec Duɛlɛ nɔmɔ. Mal ɛ tämɛ yɛ da̱k. Mal cɛ da̱k cɛ ŋot thi̱n. Kä Riɛk Machar ca yiɛn. Mi ɛ Riɛk Machar ɛmɛ pen na ɣöö bi na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ni ci gua̱a̱th cɛ ben. Ku kɔ ka̱m min luäŋni. Bakɛ jɛ la̱t ɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛn duɔth ɛn nɔmɔ ni. Käm ni kɔ min luäŋni bäth. Duɔth ɛn nɔmɔ ni bakɛ jɛ la̱t. Ɛ la̱t ri̱w yiey tin ci jiɛɛn ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. Ca nɛy tiee kɔn tiee jiɛn kɛ 2013 ca kɛ leny. Ɛ dhɛmɛn mi di mi nan luäŋ bɔ di yɛ ŋun. Dee raan luäŋ. Min dɔ̱diɛn. Min dɔ̱diɛn. Ɛ la gan man ni kɔn diaal. Gat dee kɔn tekɛ mi wali wä dee kɔn te dan dee kɔn mat. Ɛ la Ethiopia mëëdan tekɛ gisɛ mi cɛ liŋ ca lat dee wä ɛn Ethiopia mëëdan nɛ bɛ mi wali Tigray ɛ can bɛ kumɛ bɛ jɛ kä wut mi wali Mengistu Haile Mariam. Kɛ gaat Tigray. Tiee ci däk rɛy wa. Ciɛ jɛn. Ciɛ ci wä Europe ci wä nikä. Ji̱ kɛ wä lät kɛ yom yɛn ni wi̱ni ba, bɛ tekɛ ɛn raan bɛ tekɛ dhiriba mi bɛ yuɔr piny. Mi cuali ciɛ ŋän diɛ lat wä mi cuali ɛ ji̱n gat Nuäärä ti kä Europe, ti kä America, ti kä South Sudan, ti ɛn ɛ gua̱a̱th kä Kenya, kä Ethiopia. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n kä tëki. Di tekɛ dhiriba mi yuɔr piny gat ma kɛ kui̱ Nuäärä. Ɛnɔ. Ɛ can dee kɔn riɛk ɛmɛ dee kɔn ɛ solve gari. Ram mi ci kɔn lo̱k ɛ cuanɛ lät kɛ kui̱dɛ ca ŋak ɛ ca kɔk, ca kɔk ɛ duunɛ kɛnɛ ji̱ dhuaari ci ɛ duŋ Nuäärä. Lakin la̱t ni mi nan la duŋ Nuäärä gari jɛn nan dee thiec kä yɛ. Guicɛ. Jɛn nan dee thiec kä yɛ. So dee jiök ɣöö dee yɛn dee i̱ li̱em ji̱n man Nuäär, ji̱n man Nyabor jiök ɣöö di alga, di life mi dɔ̱diɛn di nyɔk rialikä. Di yɛ mä lɛbɛ la agenda, di yɛ mä lɛbɛ la agenda nɛmɛ. Bi bieu duŋ Nuäär bi mä liŋ di raŋu kɛ ɣän te ma ruac ni kɔn kä media lät kɔn advice ni bɛl na ni rɔ̱kiɛn. Thil mi, thil idea mi gua mi kua kam raar mi bi na luäk. Ɛ thɔk. Bi ruac ni na män nɛy. I̱ yɔ ca na kaŋ ɛ ja̱ŋ te ɣöö bia wanɛ malä bi na riŋ thi̱n. I̱ run bɛ na wä nyɔk ɛ näk bi na kä wä rial rɔɔdɛ kä ja̱ŋ kɔ cɛ pel bɛ rɔ kulɔ nyɔk ɛ rial kä i̱ te na rɛy malä. Wä rial rɔɔdɛ kä. So ɛn ɣän i̱ te ɣöö ɛn malä mɛ a lɛ liɛp mi cɛ go̱rɔ. Mi thukɛ ni kɔn kɛ ɣöö luɔtdɛ ni ɣöö bɛ kɔn thuk. Thilɛ kumɛ wec. Mi dee tekɛ di, mi dee tekɛ differences, la differences duŋ politician tin la moc kɛ look kɛ mustawa bita party. Mi bɛ kulɛ wä tɛɛnɛ la wee näŋ ni community. Ciɛ jɛn. Community min kula muɔthin dɛ min kuɛlɛ lɛ dɛ kä zatu. La ɣöö te mɛn Salva Kiir ku gɛm ni jɛn kɛ Nuäri ciɛ Riek Machar. Ji̱ dhɔaariɛn ku kɔr la pal piny. Jɛn dee thiecɛ nɔmɔ ɣöö nɛmɛ ɛ planning mi a rialikä. Mi wä kɔn ɛ kui̱ diɛl kɔn Nuäri banɛ thil kä South Sudan. Ɛ jɛn dan dee mat yɛn nɔmɔ. Banɛ thil kä South Sudan, but kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cɛ kɔn moc kɛ wuni. Nuɛrɛ kɛl nya. Wun wɛl thɔr da̱ŋ kɛn nɛ ci kɛn gan man ni tin cɛ kɛn kɛ rɛy duaari wi̱ni mini bi Kuoth kɛ puɔth. Amen. Ɛn ran mi gan Nuɛrɛ mi ti lɔcdɛ kä ɣöö mu Nuɛrɛ nɛ mɛ cɛ dee Mariaw kɛ ɣöö nɛ mɛ ɛ puɔth mi a kam gɔn guandɔɔn ni kɔn. Lazim ban jɛ ben ti kɛ ɣöö ban jɛ kulɛ kam ni gan kɔn kiɛ gaat kɔn. Ciɛ mi dee bi naŋ a walɛ kɛ ɣöö i̱ ba na nöŋ ria̱th nhial kä Uganda ba na bin waŋ kɛ ciɛ jɛ la muckila mɔ. Kä ŋuɔ̱n Nuɛri kɛ ri Salva Kiir a kuäär kä waŋ a gaatkiɛn kä waŋ a gua̱nikiɛn. Ciɛ kuäär. Ɛ tuic ka pel kɛ ɣöö ti ciɛlɛ kɛ luɔt dee kä nyɔk ɛ läni ni ɛ ɣöö nak ɛ guur kä nak ɛ muɔɔr. Kä ŋuɔ̱t ɛ lat ni ɣöö kumɛ. But then thilɛ kumɛ mi la waŋ tiec. Kumɛ mi ɛ muɔthin jɛ bɛ jiɔ nyuuri bɛ moc kɛ himaya bɛ gaŋ. Mi te kä Jubɛ mɛ ciɛ kumɛ gari. Liɛŋɛ jɛ gua ciɛ maari kɔ. Nuɛri liɛŋɛ ruacɛ mɛ ni gua gari. Nɛ mɛ te kä Jubɛ ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. Ɛ kɔn ca kaŋ ni te wä tëk ɛ kumɛ. Especially tɛthriat tëë kɔn tëë lat kɛ, tëë lat kɛ Bor. Ca kɛ pär kɛ lat baŋ kɛ ti ca mat piny. Nuɛrɛ kɛl gaat kä cɛl ŋä Kuɔth Nhial bɛ thuɔ̱k ɛ mi tiɛŋ kɛ diet kɛ diet dan. Kɛ ti ca mat piny ti bi na let kɛ kui̱diɛn. Ɛ ɣöö ba Nuɛri ba kɛ displace gua̱thnikiɛn diaal ba dhorkiɛn ba kɛ waŋ. Yes, yes. Ba dhorkiɛn ba kɛ waŋ, ba kɛ näk, ba kɛ genocide ce̱tkɛ mi a la̱t kä Jubɛ. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö bi lɔw Nuäär bi kulɛ biɛt can bikɛ dual. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ ci Kuoth nu, ci Kuoth cuŋä cɛ wä ka̱m raar i̱ wut kɛ thok wut mi wiaa lo̱w lony. Ɛ jɛn wut lony mɛmɛ bɛ jɛ cä dee ben kuɔ jɛn ɛ ca tɛ̈ ci jɔɔcɔ kä ŋuɔ̱t ɛ ci Nuäär ɛ te thi̱n. Ɛn ŋa̱t nɛn kä gaat ɛ kɔn ɛ ŋa̱t ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ Bol Makuei ɛ kɔn ɛ ŋu kɛn ɛ teni kɛn ɛn ɛ kä jɛ rɛy lɔɔkä. Te gaat Nuäär ɛ thi̱n. Gaat Nuäär ɛ te kɛn thi̱n. Thilɛ planning mi dee la̱t ɛ ja̱ŋ ɛ walɛ thilɛ wut mi wiaa li lo̱l Gatkuoth rɛydɛ. Thilɛ jɛ. Kɛnɛ wut mi wiaa li Taban Dɛŋ. Ɛn ɛ mi näk kɔn kä South Sudan ɛ te wut mi wiaa li lo̱l Gatkuoth thi̱n kä Jikäny kɛ Taban Dɛŋ. Kɛ wut mi wiaa li Tut Kɛw Gatluak. Ɛ kɛn wun da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ti na̱k kɛ Nuääri walɛ mi wut yɛn riɛkdun ni jek gua̱m cua yɛ go̱r gua̱m dɔ̱diɛn ɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Ɛn ni ram mi näk kɔn kɛ jɔk gani. Kɛ nɛɛkiɛn ɛ la ɣöö group ti ci lät kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk kɛ ɣöö bikɛ kulɛ te gua̱thni ti gɔw. Yes. Kɔ cakɛ jiök nɛɛkun ɛ kɛ na̱k kä ba yɛ ta̱th cieŋ. Ba yɛ ta̱th cieŋ. Kɛn plandiɛn ɛmɔ nɛ ca bi liŋ kɛ mänkiɛn jiäk bä ti cärɛ kɛ kɛ. Ɛ jɛn mama. So ɛ jɛn nɔmɔ mickilɛ dan ɛ ɣöö ɛn tämɛ gua̱thni kɔn diaal internet thilɛ kä kɔn. Tëëkɛ gua̱th ti thil internet can dee message dee kulɛ cop gua̱thni dee rɛ cop kä Nuääri diaal kɛn ɛ ɣöö mi dɔ̱diɛn bä Nuääri kɔn bä. Te wäŋ te ji̱thkiɛn cɛ gäk gäk thilɛ thuɔ̱k mi liŋ kɛnɛ. Ɛ ca thuɔ̱k liŋ gatdä. Ruacni ti yɛn ka lat. Duŋ kɛ na ti tekɛ gadhiɛ, ti tekɛ gadhiɛ, ce̱tkɛ wut mi wal Riek Machar kä ruaadɛ. Niɛn cɛ la nɔn wun an cual i̱ Köök Riak bä Kuɔth Nhial ɛ poth köök ti cɛ lat ciɛ wä lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Yes. Raan gua̱a̱ni wä mi cuɔ̱ŋ kɛ lat ci thuɔ̱k di ciɛ bi kuɔm piny. Ciɛ bi kuɔm piny. Nuɔ̱ri ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä ba duɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱m raan ni tetdädiɛn, ni tetdädiɛn, ni köök lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Wee nyuɔ̱n kɛ na gua̱a̱mɛ, ɛ ram mi cɛ luɔt mi cual i̱ ba̱r jɛn ɛn thuk ɛ kɛn ni kä Gambɛl ɛ tɛny inɛnɛ. Kä kɛ kɛn ka̱n i̱ tɛ ɣä pär piny i̱ tɛ mi cä nɛn kä ji̱ kä cikɛ lia̱a̱ na ɣä Gambɛl i̱ kɛn nɛn. Mëë kɛ nɛy ti ci kuäär malä kɛ liɛni. Ɛ ɣöö bä gua̱n tɛ̈riɛn bɛ bä näk ni gua̱a̱th mɛn ci kɛn ɛ guic. Kä bi liŋ ni ɣɔn cieŋ ɛmɛ nɛn kä ji̱ kä media bi Kuoth poth. Poth ɛna kä cuɔ̱k ɛ do̱ri kut kä tiɛl mi ri̱i̱t thi̱n. Ɛ jɛn. La ɣöö ɛn tämɛ ɛn wuni da̱ŋ rɛw kä Nuääri ɛ kɛn la liɛŋ ruacnikiɛn te mi ci wä, mi kɛ asɛp research ɛnan cä lat. Ram ɛ ŋäc min lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan kɛɛliw ɛ wun mi yual Riek Machar. Mi rɛwdɛ ɛ wun mi yual Gatluak Bum kä Ethiopia. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ruacni ti yɛn ka lat. Dee na rɔ̱kiɛn moc kɛ kɛl mi dee la̱th lät. Media ni Nuääri diaal ɛn tämɛ yikɛ ga̱k yikɛ thil ci nyam mi yuali Rose Nyalel. Ciɛ jɛn cɛ lätdɛ bum. Wun mi yuali Gatluak Riat cɛ lätdɛ bum. Wun mi cuali Dɛŋ Tuaŋ cikɛ lät. Lakin kɔn gari. Thil ruacdan ɛmɛ ɛ jɛn moc kɔn riɛk ɔ. Tëë mi cä liŋ mëëdan mi cuali bänɛ pa mi cuali Nuäär kä ŋuan. Nuäär kä ŋuan ɛmäni. Mi cärɛ kɛ ji̱ se ji̱ duŋ ja̱a̱n mi yuali. Mi cuali Ja̱ŋ Ɛldɛr, Ja̱ŋ Ɛldɛr puɔ̱ny cänɛ mi cuk kɛ na kɛ jɛ kɛn ji̱ cänɛ diaal i̱ cuali Ja̱ŋ Ɛldɛr. Yes. Kɛnɛ ruli mi jiɛn mi kui̱ kɛn kɔn ɛ lɛŋu. Min thil kä kɔn ɛ lɛŋu te kɔn kɛ dɛk atɛrɛ. Te kɔn kɛ PhD ni. Ci ma ci dämɛ lɛ Riek Machar kä ruak kɛ ɛn ram mi dɔ̱diɛn mi dɔktor kä gat Nuääri. Mi dämɛ gua̱ car kɛ kui̱dan gat. Ɛŋäni te ɣöö mi ji̱n PhD walɛ dɔktor kä tëëkɛ mi guic ji̱ mi dee gua̱a̱ kɛ Nuääri. Ɛ lek lɛ kam ni nhial and then banɛ nyuur kɛ kui̱dɛ banɛ jɛ la̱th lätdɛ cäŋ kam kɛ yio̱w kɛ raan ni kä jiɛm ni kɔn. Dee kä cɔl, dee kä cɔl gatdä, dee kä cɔl. Cäŋ lät kɔn ni mɔ te mär gari banɛ rɔ kɔn lät kä mi banɛ la̱th lät mi bi kɔn tɛk run kiɛ bi gat kɔn tɛk. Jɛn nan guɛc jɛ kɔ lakin wi bia ruac ni kɔn kä ŋa̱t dee kä. Ba la̱t kɔn ni gaa la̱t ni nɛmɛ cuan ni nɛmɛ ni lɛl ba liŋ ɛ kui̱ mɛ bɛ raar kɛ kui̱ mɛ gaa bi ŋu tuɔɔk kä kɔn ɛ gaa kɔn Nuääri. Cäŋ mi la̱t kɛ wal ɛ thilɛ kɔn unity mɔ. Ni wal cieŋ kɛl der ti kɛ der thil unity. Dhɔr kɛl kɛ ruaadɛ mi der thil unity. Tëëkɛ gaat dee ti la thil unity mi ca yɛ dieth yɛn wäl. Mumkin dee yɛn kua gak, yes. Kɛ ɣöö cieŋ kɛ ciaŋ ni kɛ lɔa tëëkɛ differences. Mi jɛ tɛm mi kän yɛ mat. Yeah, bia gak. But cɛ luni ɣöö cia dak. Cɛ luni ɣöö cia dak. Lakin ram min ci interest mi wä interest dee go̱o̱rɛ la jɛn ɔ ma ɛ duŋdɛ. Cɛ go̱o̱r dhɔrun go̱o̱r jɛ la wee duŋdɛ. Cɛ kɛ mi kuakɛ nɛn kɛn gat di nath Par Kuɔl, nath wut mi yual Makal Kuɔl, nath ɛn ram mi te agɛ Nuɛri walɛ mi lɛ Nuɛri jek. Go̱o̱rɛ ni interest dɛ kɛn a ji̱ dhuaarɛ ram mi ni ci dandan del pɛ lɛ Nuɛrä. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mashruɔ bita bɛ thuɔ̱k ɛ Nuɛrä la wee ci gun ɣɔw. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ män ti bi dap. Te kɔn kɛ gaat ti ba män kuɛn ti bi dap. So cɛ bi thuɔ̱k ɛ mashruɔ mi bär ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ gui̱n ɛ gat ni nyɛ tian ɛ kɔn dhɔl nyɛ tian ɛ kɔn ti nyuɔth ɣöö nyieeny jäl kɛn ɛ ŋa̱n ni kiɛn ni gat ni nyɛ tian ni mɛ cɛ pieth wi̱i̱dan ɛ la tɛr kui̱ kɔn tɛr kɔn Nuɛri kä ban tɛr ŋa̱c ɛ jɔk ɛmɛnɛ. Kamdan kɛ jäŋ ɛ ŋot ci ŋuŋ ni jɛn thi̱n pa̱ny ɛ la ko̱r. Ɛ mi ci kuäär ŋun ɛ kuäär malä mi ŋäc jɛn ɣöö bɛ Nuɛri kulɛ kɔk rɛy riɛk mi di̱t cikɛ jäk. Guecɛ man muɔl diaal la kɛ sɛn 84 ŋäni ca Nuɛri näk kä Thia Jak kä Rol Gajak. Nɛ ti näk kɛ ŋa̱ni cikɛ ja̱ŋ. Ŋäni kɛ ja̱ŋ. Kɛ ja̱ŋ. Okay. Kɛ ja̱ŋ. Te tekɛ rik ti kɔ̱kiɛn a rɔ̱kiɛn la̱t bä ma niɛ rɛy Equatoria mɔ ni tëëkɛ gaat Nuɛri ti dhubat ti te ka̱a̱r kɛ cabia ti ca wä näk wut mi yual Kuɔl Manyaŋ. Kɛn ti diaal tɔ̱ ni ŋa̱c kɛ kɛ. Ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛn te mɛ ni ti wä thiec ji̱ ja̱ŋ. A jiök ji̱ Nuɛr la a duun nhiam rɛy tëëkɛ kɛ li̱w ɛ Nuɛr. Kɛ sɛn wa ti dhin ca kɔn näk. Sɛn wa ti dhin ca kɔn näk. Ɛ kɛn. Ɛn te mɛ ŋot ɛ mi lat kɛnɛ. Wun mi ɣali Riek Machar ŋäni ɛ mujrim bita harib walɛ kɛ ɣöö lat ɛ thuɔ̱k. Ŋäni jɛn ca jak mujrim al had zaman tëë kä sijin. Tëë kä thiec tämɛ kɛ kui̱ ŋa̱ni kɛ kui̱ nuäärä. Ɛ ɣöö ci nuäärä cikɛ kɔn rɔ kuany. Cieŋ ŋän dee jiöŋ i̱ yɛ nuäärä gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n kä Bentiu kä Western kä Central nuäärä la pan kä dhɔr Jikäny. Kä lɔ nuäärä amäni Jikäny. Ci jɛn ɛ ɣöö wut mi yual Riek Machar ci jɛn la problem ɔ. Riek Machar lotdɛ ni ɣöö kɔn cit kɔn dɛn mɛ rɛ kuany kɛ ɣöö kɛn siasin tin dee Riek Machar kulɛ ja bum. Kɛn diaal cikɛ ka̱a̱c raar lät kɛ kɛl kɛ ja̱ŋ. Amäni general bä, amäni general kɔn diaal. Ba den tet kɛl kä ruaadɛ cɛ rɔɔda patdɛ. Mɛmi ci ŋa̱t dee päl ɛ wut i̱ cual Taban Dɛŋ nɛn ciɛ dee päl kä jɛn puɔ̱ny cien nhiam. Tëë thi̱n kanɛ päl tamɛ rɛc. Kä cɛ gɔaa kan da̱ŋ diɔ̱k kɛn gaat dit tin di̱t. Ay kanɛ ma rɛc tamɛ rɛc jɛn Taban Dɛŋ. Ciɛ jɛn. La ɣöö tet kɛl kä ruaadɛ mama cɛ rɔɔda patdɛ. Cɛ rɔɔdɛ mär patdɛ ni tet kɛl kä ruaadɛ. Duŋ ciɛ jiël kä jɛ bä wun mi yual Riek Machar. Ciɛ cɛ jiɛn cɛ kuak derɛ kuak lath cɛn tha derɛ jiɛn derɛ wä kä London kɛ ɣöö ciɛ jɛn ciɛ raan South Sudan derɛ wä. Lakin kɛ ɣöö cɛ nhɔk kɛ ɣöö bɛ nuääri bɛ kɛ ka̱m raar rɛy riɛk mi tekɛn thi̱n gaari ci kɔn lɛ puɔl gaari kɔn ci puɔl gaari nuääri. Kɛ ɣöö nɛmɛ. Mɛ te rɛy lɔk mɛ kuɔth nhial a jo̱o̱cä pay rɛw mɛ ikɔn mɛ cukɛ kɛn jiɛ rɛy lɔk kɛɛliw. Ɛ kärɔ li̱ek thi̱n ɛnɔnɔ kuoth cak ja̱a̱ thi̱n. Bɛ cuɔ̱ŋ ɛ lɔk nuäär kɛɛl. Nɛmɛ mi ciɛ Riek Machar gari mi ciɛ Riek Machar. Dee kɔn ɛ kuany mäni cäŋ. Lakin kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn moc ci kɔn ka̱m Riek Machar cäŋ nɛnɛ diaal gak kɛ Riek Machar ni tämɛ ɛ kui̱dun kiɛ lo̱kdun kɛ ɣöö bia thuɔ̱k bia yɛ nhɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö Riek Machar ɛ jɛn ti duɔth rɛy nuäärä kä ruaadɛ tämɛ. Riek Machar ni tämɛ lätdɛ kɛɛl kɛ malicanɛ. Kuec. Ciɛ jɛn. Kɛnɛ gaat ti tiani. Ɛn a thɔr gaŋni mëëdan kɛ 2013 kɛ dhubath ti tiani. Cikɛ dhubath ti top general ci tet kɛ mëë te Mɛröm Gatdɛt Yak kɛnɛ Taŋ Ginyɛ kɛ ŋa kɛ ɣöth ma̱a̱cni ti tekɛ Jubɛ. No. Ɛ kɛn ci kula top general. Ɛn ŋa, ɛn te kɛnɛ nia mɛjɛ general ɛn wun wial thɔr gaŋ. Kɛnɛ gaat manɛ kɔ̱kiɛn. Kɛn kɛ ni cop thi̱n. Tin la̱t kɛ ko̱r ɛn walɛ. Ma na kɛ gaat ti tiani. Ɛ thuɔ̱k, ɛ thuɔ̱k. Ti jɛn. So, min bia ŋa̱c ɣöö nɛ tin duɔth kɛl kɛ ruut mi yual ni Riek Machar. Kɛ ŋuɛ̈tni rɛ cieŋ. Kɛnɛ di̱t rɛ, kɛnɛ käri rɛ cieŋ. Kɛ kɛn kua̱r tian tɔ̱ ti a ku ti ci wä dee jɛ tɔ̱ ti kɛn cop gua̱thni ti. Lakin bi gua̱a̱th bɛ ben bi Kuoth bɛ yiëëckun bɛ kä yop. Bɛ kä gaŋ, bɛ kä gaŋ gatdä. Bɛ kä gaŋ. Nhial yiëëckiɛn gaŋ. Ɛ? Bi Kuoth bɛ yiëëckun bɛ kä gaŋ ɛn gua̱th ti yɛn thi̱n ɔ thil mi bi yɛ jek. Amen. Ɛlɛ mi nuäärä nɛmɛ. Mi cak nuäärä nɛmɛ. Ɛlɛ mi cɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Thil mi bi yɛ jek. Mi ciɛ mun gua̱ndɔɔŋni kɔn gatdä. Yes. Thil mi bikɛ jek. Ɛ bi kɛn enjoy, ɛ bikɛ lɛ te ni gua̱a̱ mɔ te wun mi yual Puɔl Naŋ thi̱n ɛ kɛn wun mi yual Cuɔl Thɔn Ban Lo̱k bi kɛn jek. Min dɔ̱diɛn dee nyɔk ma thi̱n. Kɔn ci kɔn lot ni ɣöö banɛ tekɛ kɛ munan mi go̱r kɔn ɛ go̱lä. Go̱r kɔn ni ɣöö kɔn, South Sudan a tekɛ, a lapɛ wec. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Cäŋ ni ɛ tɛthriat tëë kɔn cɛ a lat ɣöö kɔn mi cäŋ cakɛ cop wi̱i̱ muɔ, ro̱l ja̱a̱n thilɛ kɔ muɔth thi̱n mi guäär nɛ yɛ kiɛ ɛn ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kä 64 gabila. Ɛn ɛ gua̱a̱th kä 64 nɛm nɛ ɛ kumɛ duŋ thɔ, duŋ Riek Machar mi nɛ ɛ kumɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi yi cop thi̱n wi̱i̱ la ɣöö ji̱n kumɛ ci wä la ɣöö ji̱n ŋa̱t kä. Ci wä la ɣöö ji̱n muɔth thi̱n. Ɛnɔ. Kä ram mi kumɛ kɛ li̱w, ram mi nhɔk ni ɣöö bɛ wec bɛ jɛ la̱t. Bi rik diaal tin kɔn tin ca ji̱ jäk ɛ walɛ bikɛ yiëk rut. Bikɛ yiëk rut. So dee jiökni ɛ kɔn lɔcdan a ci kac ɛ cäŋ canɛ wä gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. A nyuɔ̱n ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɔn ci kɔn ci nɛy nhɔk ni ɣöö bi nɛy kɛ ɣöö tämɛ a kɔn jakä nɛy ti Ca kɔn la jɔr la ɣöö ca wä ŋänh ram mi te yio̱w la Salva Kiir kɛ ɣöö moc ɛ nak kɛ yio̱w ca mi nan liŋɛ mi latdɛ. Ɛ jɛn nhɔakɛ ni jɛ mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lakin nyuɔ̱n ɛ jɛn a ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi wec bɛ gɔaa. Ci nɛ nhɔk ni ɣöö bakɛ na näk kiɛ bakɛ. Mal kɛɛliw ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ gɔlä. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Ɛnɔ. Dee joŋ, mɛ ɛn ɛ gua̱a̱c ci wä thi̱n ɔ. Ji̱n dämaar ɛmɔ ɛn gua̱a̱c ci wä thi̱n ɔ, please. Lam ni yiëë kual läthi piny. Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ɛn ba dee raan mi cu mi lätdi ni cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth a tëë kɛɛl kɛ ji̱. Amen, amen, gatdä. Ay, ko mi lät jɛn ɛ ciɛ duer. Kä ɛn prize ni ku kɔn ɛ pɛy ɛn walɛ kɔn Nuääri. Ciɛ duŋdan kɔn kärɔ̱ kɔn ɛ duŋ South Sudanese. Ɛ jɛn nan ku kɔn la fraud kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi cäŋ li̱w walɛ kä lat ni cuɔ̱ŋ i̱ ruun bi gua̱a̱th bɛ ben ba cuɔ̱ŋ ni mɛ li̱w kɛ ji̱ walɛ mäni. Ber kɛ mal gatdä mɛ ci ben ber kɛ mal. Mama Molial. Ay. Mal mi gɔaa. Bi gua̱di mal. Mal mi gɔaa. Liŋ jɔth dɛ mal kɛ liŋ Mama Molial. Amen, amen. Kä yɛ garɛ diaal bɛ kɔn jɛ kɛ Nuɛr. Cär kɔn. Wee yɛ. Nyakum mɛni ben bɛ luäkä. Gɔaa lɔ. Mɛni jɔwdi. Ay. Nyal jɔwdi kuɛ lɔ. Okay. Ani ca kɔn ala wä jɛn ci dɛ ben. Okay. Ala wä bi gua̱a̱th bɛ ben run mi cäŋ ci li̱w walɛ bi gua̱a̱th bɛ ben run kɛ bi cuɔ̱ŋ nan li̱w kɛ ji̱ walɛ mɛn bɛ lɔ bä nhial. Ɛnɔ cieŋ dee lat ɛ ɣöö mi can wä yiëë gua̱a̱th gat ma̱a̱ri pal ni loc kɔn piny. Ɛ kɔn ci lät, ɛ kɔn ci act the same, ta̱a̱ nan la̱t kɛ kɛn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛn duŋdiɛn mɔni kɛnɛ ti pacilin ti thil barnamij kä kɛ, thilɛ kɛ luaŋ, thilɛ kɛ wec that mi go̱o̱r kɛnɛ. Ɛnɔ. Thilɛ kɛ wec mi go̱o̱r kɛnɛ. So ŋän bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ ji̱ mama, dee jiöŋ ji̱ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ kama. Ci lɔcdɛ tɛth lɔŋ kɛ pursa yɛ kama kä bä yen bä gan mari diaal bä kɛ nɛr gua̱thnikiɛn diaal kɔn tekɛn thi̱n. Ɛnɔ bä yɛn ɣöö ci gua̱th cɛ thiak kä thil mɛ a kɛn ɛ thil thuɔ̱kdɛ. Ɛ thil guudɛ. So ruɔ̱n ɛ jɛ cɛ bɛc kɛ kɔn ɛ pi̱c kɛ ɣöö lät kɔn kɛ tet kɔn. Ko ram nan dee kɔn kulɛ luäk kiɛ ram nan dee kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Thilɛ jɛ. Lät kɔn kɛ tet kɔn bat canɛ jɛ rut ci duɔth ni gua̱a̱m mi tɔt. So Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ bo̱th mäni yɛn bä yɛn man Nuɛri TV gua̱thnikun diaal, gua̱thnikun da̱ŋ diɔ̱k diaal Ethiopia kɛ gua̱a̱. Ci dɛn tuaŋ ciɛ nɛrɛ, ci Nyalele ciɛ nɛrɛ, ci Nyandɔw ciɛ nɛr, ci Galuk ciɛ nɛr, ci dhɔl diaal a gan muɔri ci kɛ nɛr ciɛ ji̱ thɛmɛn man Nyakum. Yes. So tɛth lɔcda kɛ lɔŋ kɛ yɛ, lakin ɛn lat lɛ diɛn ɛmɛ cia lät ɛlɔŋ gari. Min nɔ Kuoth ɛ run bi wecdan ɛmɛ ni bɛ guak kä ba ram ɛ cuɔn min cɛ lath. Min cɛ lath, hallelujah. Yes. Hallelujah. Gua. Ŋäni ɛ liak tɛ Kuoth. Puɔ̱n ni ciaŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ gatdä. Bia tekɛ ciaŋ mal gua. Kuoth dee Nuɛrä jäl kɛɛl kɛ yɛ. Gua. Mini Pirɛrä kuɛn nyɔk jiäŋ ramdan jiɛn dee nöŋ rɛc. Cɛ lo̱k ɛn nyɔk ɛn. Per kɛ mal. Ram mi go̱r bɛ rɛc a bä rɛc kɛ ciöt ji̱thɛ. Ca kɔn jiök nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. Ci ni Kuoth kɛ nyi raan diaal a nhök bee kɛ mal kɛ gɔɔy. Ala wä nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal a ti̱i̱m ba guini jɛ kɛn män weri bi cäŋ a bakɛ biak wi̱i̱nikiɛn. Ci gɔɔy Kuɔth Nhial cɛ cäk kɛ wä bɛ ben dhɔn Nuɛri. Ɛ bakɛ tok ɛ bakɛ ɔ lɔ dɔl cärkɛ män jaani. Ɛ bakɛ tok lɔ dɔl cärkɛ män Mɔrleni. Ɛ bakɛ tok lɔ dɔl cärkɛ män tɛt. Jɛn dee bä lat. Ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ gatdä. Koc ci ben dhol tɔ̱ nan go̱r ben ber kɛ mal. Ɛn ba ben jiɔkni kɔn ni kɔn Nuɛr kä ŋuan ciɛ mari manɛ rɔɔdan. Manɛ rɔɔdan. Kɛ lat in gɔaa ci kɔn ɛ lat. Tëëkɛ män ti ci yuɔɔt ti yio̱w ti kɛn kɛ ŋun cän ciötkiɛn bi cɔal i̱ wal. Kä ka̱n kɛ cɔal pan kɛ ɣöö gaat kɔn ka̱r i̱ kuur. Ci yio̱wkun cikɛ cop. I̱ yɔm mi ci ko̱r ɛ pal piny amäth bi ciötkun ben cɔal. Manɛ dap bä lanɛ jɛ lat iŋän a jiök ɛn ɣöö lat ɛmɛ lanɛ jɛ. Kɛ ɣöö gaat kɔn thop kɛn i̱ tieydiɛn kä kɔn thop kɔn i̱ nyin kua̱n. Thop kɔn i̱ nyin butdä. Kui̱c a go̱ri bi ciöt te jɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔk Nuäär. Nɛ mɛ mi cuɔl i̱ man män Nuääri diaal ɛ kui̱ diɔ̱ɔ̱n i̱ cieŋ naŋ jɛ. Cieŋ pay i̱ kuɛn i̱ walɛ ruŋ i̱ cin. Mi ji̱n cieŋ Nuäärä. A ciɛ go̱r ɣöö bi tɛn ɣöö ba pek ɛ cin. Ji̱ lät Palestine ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mac Kuɔth Nhial bi ben ciöl kɔ ka cin mɛn i̱ pastor kɔn diaal. Ka cin man män Nuääri diaal mi kui̱ do̱r. Bi macdu bi ben yuɔ̱t ɛ pal lɛtdɛ. Bi cum bi ben lat mi cum ɛ gaat kɔn lɛtdɛ. Kɛn diaal ci lät kɛn dhɔn Nuäärä. Jɛ la jiök ɛn man Nyabo̱r jiök ro̱ŋ ɛ dhɔaarä. Liakɛ rɔɔdɛ ɛn cieŋ Nuääri. Mi tëë mi tuɔɔk kä Bentiu bä ruac cärkɛ lɔcdä kɛ ɣöö dhɔaarä ca ŋä kuën thi̱n kä cäkɛ dap gaat kɛn gaat Bentiu ti kɔn. Ɛn ciekdiɛn ɛn nyɛ Nuäärä kɛn ciekdiɛn. Ɛ yɔm mi tuɔɔk rɛy Lɔw Nuäär ɛn bä ruac thi̱n rɔ̱ŋä dhɔr mi ca ŋä kuɛn thi̱n kä ca da̱a̱p gaat bä ruac thi̱n mi tëë mi jiɛm bä thi̱n ɛn ciekdiɛn. Mi tëë mi tuɔɔk kä Pangak bä rɔ̱ŋ thi̱n rɔ̱ŋ thi̱n. Mi tëë mi tuɔɔk dhɔr ji̱ käc rɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn ciek Nuäärä mi waŋä ciek liakä rɔɔdä köö ca ŋä kuɛn gua̱a̱k gua̱a̱k. Thilɛ gua̱a̱th mi dee mi pal wä ca dee mi tuɔɔk. Ko̱o̱th dhɔrä. Mëë dual ŋä pan kä jiɛ nyit ja̱a̱ni. Kɛ duŋ gaan kä tëë ca cop kä Bentiu dɔl kɛn kä ci kɛn ŋa̱c kä midia ni man nya bo̱r jiö. Kä ŋa̱c jɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. Ba dhɔl cuɔl. Ci kɛn bä riar ba. Pal mi ruac jɛ commissioner Kuoth Nhial thi̱n Kuoth do̱o̱ Nuäärä ja thi̱n bɛ te ni kɛ ram kɛl. Mi cä lɔcdɛ kɛ lɔc gat der yam. Bi Kuoth jiɛɛr rɛy dhɔaar mɛni. Jiɛ jiök kɔn Nuääri ciɛ ma̱a̱ri kuan kɔk kɔk ni ɣöö kua dhɔra lɔ kɔk kuan ɛ päl. Mɛn kɔn ɛn kɔn kä midia manä kɔn kɛn gua̱n kɔn kä dee jiök yɛn dhɔn. Ala gua̱th kɔn ɛ jäl kɛn a cuanɛ ka ja̱ŋnɛ kä midia. Ala tɛr jiäŋä nɛ mɛ mi guiy raan nɛ tɛr mi tɔt nɛ Kuɔth Nhial ciɛ tɛr mi tɔt. Tɛr jiäŋä cɛ rial kä pi̱c ɛ wä bɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär i̱ bee thuk. Wun mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Go̱r ni ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuäär i̱ bee thuk. Go̱r ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuäär bɛ woc kä lɛndɛ. Ɛ cäŋ lɔ caŋ ley duaadɛ lɔ ri thi̱n kɛ lo̱k dɛ kɛ Nuääri. Duundɛ ɣöö Salva Kiir ci Kuoth Nhial ɛ bi nhöki. Kiir Mayardit ci Kuoth Nhial ɛ bi nhöki. Kuoth ɛ te nhial ɛmɔ ciɛ bi nhöki. I̱ ni gua̱a̱th mi ca yɛ dap thi̱n. Guic Kuoth Nhial yɛ thi̱n ɛmɛ mun gua̱ndɔɔŋni kɔ. Mi bi ben ji̱ a walɛ ba mun lɛni. Ci Kuoth jaw ben jɛ bi nhöki. Jɛ la la ni ɣöö gaat kä bi ko̱ tɛr kɛ Baibol ɛn ɛmɛni. Kɛ ɣöö cäŋ inyuer ɛn mama mual diaal Baibol ɛmɛ la ŋa̱ kɔk. La ba mut cuëëcdä bɛ jal kɛ general kä diaal. Bɛ jal kɛ bo̱r jiökdä. Dec mal dec in bo̱r bä ipak. Dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Dec leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Bɛ jal kɛ Baibol ɛn ɛmɛni. Gaat kä tin gɔw. Liakä rɔɔdɛ ɛn man wuni. Ko̱r in ca tëë Nuääri ɣöö tiɛɛr kɛn jɛ do̱n mi cɔal i̱ Nuäär. Duŋ ɛ dɔr i̱ nyuɔ̱n nyuɔ̱n te i̱ kɛn te wi̱i̱ni kɛn. Duŋ ɛ dɔr i̱ nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛn te wi̱i̱ni kɛn. Kä mi la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö gaat kä diaal i̱ kuɛl ɛ ŋa̱c in ɣöö bum thok duëël Nuääri ca lɔcdiɛn kuɔl a rɛt jiööni. Kɛ cikɛ lia̱a̱ niɛnikiɛn bi kulɛ guic. Ca lɔcdiɛn lath kä kuääri. Kɛ cikɛ lia̱a̱ niɛnikiɛn bi kulɛ guic. Ciɛ dhɔr mi dee yak. Duŋ ka̱n gaat kɛ ɣöö tuänh kɛ ten mi cän gua̱a̱r nööŋ jɛ cin ɛ cän ɛ ŋäc. Dhɔr ni wen ɛmɛ dhɔr mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ dee jiök yɛn jɛn rɔl diaal te rɛy lɔɔkä ti cual i̱ gaat Nuääri. Tiɛm i̱ ciöön mi cual i̱ Nuäär. Tiɛm i̱ ciöön mi cual i̱ Nuäär. Raan mi ci mi jiäk lat kä ci rɔ ri̱t ɛ jɛn i̱ go̱o̱r kɛn i̱ jɛ. Kɔn thilɛ kɔn tɛr bi tiɛm wä dhɔran. Yɛn gaat bul diaal i̱ te kɛl kɛ ma kɛ wun ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ ni nɛɛni Makal Kuɔl. Wɛy rɔ̱dun kɔr Makal Kuɔl. Kɛ yɛn Nuääri. Buɔl ɛ jɛn buɔl gɛɛkä kɛ di̱n ɛ gɛɛkä. Cärɛ yiɛth kä ja̱a̱ŋ ciɛ buɔl Warap känɛ naŋ kɛ Warap. Kɛ kɔn gaat Nuääri ko̱k ko̱k. Ca dhɔrun ca dee ben däk ɛ tetdun ɛ bi raan ɛ rɛw. Rɛy dhɔriɛn. Kä ca Warap kä ca däk kä ca Bor kä ca däk. Kuɔth Nhial mi nhɔk jɛ ciɛ mari. Bor ɛmɔ mi nhɔk Kuɔth cuŋni jɛ dee na rit kɛ jɛ känɛ cäŋ jɛ rɛw ni cɔ mi nhɔk Kuɔth Nhial. Kɛ dee rɛy dee la rɛt. Män ja̱a̱n i̱ gaat kiɛ la kap. Kä bi kɛn ɛ la ŋɔc. Cɛrkɛ mɛ wut te nɛy wut ɛmɛ kɔn mɛ Nuääri. Tɛl ɔ dee a gaat kä diaal in te kärɛn. Tɛl ɔ dee kɛ nyiɛŋ diaal te kä both. Kuoth dee raan te kɛl i̱ yɛ gaat kä in i̱ gua̱a̱m mi te gaat Nuääri thi̱n. Kuoth cak te kɛɛl kɛ yɛ. Kä jɛ riet ɛmɛ la la̱r kɛ kɔn ca lat ni nyɛ dɛɛni kä ben nyɔk ɛ cop lɛɛr. Ɣöö mi ji̱n cieŋ mi dɔŋ lɔcdu pi̱c. Kɛn ti ca lar kɛn pi̱t ɛ go̱o̱r dhɔl kɛ ko̱o̱r dhɔl ɔ ŋäc kɔn in ɣöö jɛn i̱ thil ɛ pi̱w. Ŋun tɛɛndu. Mi thop yɛ kɛ nyɛ dɛɛni thop niɛ. Mi thop yɛ kɛ ŋä thop niɛ ŋunɛ. Ɛ pi̱w ci dak kä dhɔl. Manɛ da bä pi̱w kä ci dak kä dhɔl. Kä mi ji̱ ram mi luäŋ jal ɛ ti kä kɛm wër gua̱a̱r dee dhɔl thi̱n ɔni. Kiɛ lɛr ɛn ɛ diaal ɛ thaar pam, ŋu lɛl ɛ thaar pam ɔ? Ŋu lɛl ɛ kä jum ɔni? Mɛ ca na wä gul ɛmɔni. Ja̱a̱ŋ ŋän ŋäc yɛn ɛ ca nööŋ gua̱nh diaal ŋu ci kɔn jiɛn ɔ? Wanɛ gua̱ndan ni wuni rɔ̱diɛn wa jiäk thi̱n kɛ wuni. Ɛn ci lɔcdä tɛth wec Nuäär in di̱t. Gan ɛn ti naath ci lɔcdä tɛth. Wec Nuäär ba ci lɔcdä tɛth. Bi yi̱k thuk ɛ riɛk ɛ te wi̱i̱dan ni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhak yɛ kɛ ciöt do̱ran. Kä nhak yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Mi ŋäc kɔn ɛ te mɛt ɛ kɔn rɛy rik mɛ di̱t ɛ ci kɔn jiäk cɛ ram mo̱k kä midia wä kɛn di ben lat kɛ ram mɛ dɔ̱diɛn. Rɛy rik mɛ ci kɔn jiäk ba kɔn kulɛ guic yɛ te kɔn di. Niɛn ma mual yɛ la lat kä ti nyin ŋuan ba nyier ɛ ba nhɔk. Kɛ cä lar ɛ ɣöö kɔn mi kɛ kɔn Nuäri ɛ pi̱c. Cieŋ nɛn ma mual diaal walɛ ca kuën nyaat dee puɔt. Ca kuën gat dee puɔt. Mi ruëëdɛ ca ben bi ca wɛrɛ dee lat. Mi ci raan diɛn ɛ bä lat amäth. Kun jɛ luac ji̱ kulɛ jiath kɛ lɔcdu bi kun nhial ɛ kulɛ wä guini nhial nɛ kɔn nhial tin kɔ. Ca kɔn jiök cieŋ ɛ dho̱l dan ɛ cuali bulbul. In ɣöö nɛ kɔn pananɛ dee kɔn tuari dee kɔn ɛ capture. Mi tɔ̱ raan kööp ɛ do̱r ɛ luäk. Dee gua̱a̱ ba duŋ nɛn cɛ cop gua̱a̱ naan ti nɛ kɔn rɛy riɛk kä cɛn. Ciɛ dak in ci dak rɛy lɔɔkä. Cɛ dak ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱o̱r ɣöö te daan diaal a cup thi̱n. Mɛmɛn ɛ ŋa̱c cär mi la nɛn kä yɛn gaat kä diaal la yuɔr la guäk kɛɛl dhol cɔal ruɔt. Guil yɛn pay daap kɔn, guil yɛn manä kɔn kɛnɛ gua̱nä kɔn. Ɛ Kuoth Nhial te duŋ rɛp. Yɛn nyit ŋäc yɛn mɛ lat nyit Pangak. Yɛn nyit Lɔw Nuäär. Mëë ca lat nyit Pangak lat jɛ mɛ yɛn nyit Ji̱käny. Ala mëë ni nɛ mɛ ɛ cieŋ ko̱o̱r wän ko̱o̱r kä jɛn guun nɛɛni diaal. Di jiɔk gaat ti̱cɛ kɛ jɔk ɛmɛ ɣɔk ti̱cɛ kɛ jɔk bi ruuni bi rom kɛ wuni. Gaat ca nyɔk jek. Nyit in mi lat tɛth lɔcdɛ kɛ nyit ti di̱t cual nyit in wec ɛmɛ mɛ cual Pangak ɛnɛ. Cieŋ ɛ danɛ te ŋuɛ̈nɛ ko̱o̱r yi kɔn nyit Pangak nɛn ya wec lɔ to̱l nyɔc. Kän wi̱i̱ni kɛn wuni kɔaani cuk wä cuk kɛn nyɔc wä ti kä ci kɔn ɛn kä media. Kɛ gat di ti kɛl kɛl i̱ dɔ̱th dhɛ wec wuni kiɛ ri ko̱o̱r. Kɔn cuanɛ wuni bɛɛk. Ɛ i̱ kä ɣɔk bä kulɛ teti kɛ gaat iŋu kɛ ŋu wuni kɛ wä ko̱o̱r. Kɔn wanɛ ɣɔk. Thaŋ ni mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn. Naŋ ni ji̱ buɔ̱ni. Kam ni ji̱ buɔ̱ni. Tëëkɛ cieŋ mi pali ciöt ruëëc ɛ jɛn ɛ kɔn gua̱a̱r nɛnɛ. Kɛ ko̱r ɛ nyieny kɛ naan ɛ ko̱r lɔk kä kɛn Ji̱käny ca cɔwdɛ ca bär ca ba̱ny piny ɛ gat gua̱n lɛnɛ cɛ rɔ tɛ̈ɛ̈. Jɛn wi̱i̱ lɔcdɛ wä te li̱ŋ ni gua̱a̱rdan ɛ cɛ puɔ̱th ci nɛn gat wi̱i̱ ɛ gat kɛ jiök wi̱i̱ ɛ kɛ ciöt rɔ di̱t. Cuɛ cɔwdɛ ben jek kä but but gua̱a̱r cɛ rɔ tɛ̈ɛ̈ cin. Cuɛ cɔwdɛ kap. Cuɛ ka̱m ni gua̱a̱r ti na thi̱n cu bä bakä. Cɔwdɛ a mun bä ɣɔr cɛ tikɛ te cɔwdɛ nɔmɔni. Nɛ Kuoth Nhial jɛ lat in go̱o̱r kɔn. Wuni kɔn cɛn i̱ bi gɛr bikɛ gɛr kɔn kɔn mɛn kɛ dhɔn Nuääri mi nyieeny kɛ na kɛ run 19. Thuk duël kɛl mi nyieeny kɛ na kɛ run 19 mi ci nyieeny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni kɛɛliw. Mɛ gaat tiɛt daa kuɔn a 13 ta̱a̱ kar i̱ ko̱o̱r. Tɛr kɛn ko̱r. Cuanɛ wuni jiök i̱ tämɛ ɣɔ̱k cɛl ɛ gua̱a̱ bäkɛ naŋ thi̱n. Ɛ i̱ ŋa̱t i̱ ba nuan nuan jäl ni kɛ mal kɛ gaatku. Gat i̱ kɛ wä ko̱r. Duni wä kɔn i̱ tekä Europe. Ti kä Australia. Ti kä Canada. Ti kä America. Canɛ tet kɔn diaal naŋ dhɔl ɔ Nuäär. Tet kɔn diaal ro̱ŋ. Kä ji̱n mi ti kä kɛm, mi ti kä kɛm. Thilɛ mi lɛl kä kɛm mi ji̱n wut. Wär piny. Mi thilɛ yɛ köör ɛ thil raan köör rɔɔk rɔɔdun ɛ yɛ köör. Ba yɛ köör, ba yɛ moc yio̱w di köör yɛ. Ba yɛ moc kɛ yio̱w di köör kɛ yɛ. Mi ti car pa̱a̱m wärkɛ cakɛ car pa̱a̱m. Nɛy di bɛy lɔ̱ŋ nɛy di ɣä pa̱ny nyinduk. Kä nɛy tekä jur. Car pa̱a̱m dan jäl kɔn ɛ cop cup kɔn. Rɔl rɔɔdun ba yɛ köör bia wä, bia gua̱a̱th tä gaat cɛn ɛ no̱o̱ŋ gaat dam. Ɛ jiɛn dee lat yɛn nyit kɔn te te wi̱i̱ni bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl kɛ gaat köp ɛ UN yɛ lɔ guic. Ɛ wuni wä cɔr wuni pɛn jal. Nɛmɛ ca jiɛn gudan kam ja̱a̱n kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ cɛk nɛmɛ ciɛ kumɛ thilɛ kumɛ yaŋ kɛn. Kɛ kumɛ cɛ luak dääk ko̱k ɛn ɛ cian ɛn cäŋ ɛ dho̱l ɛ ja̱a̱n. Luak ci kɛn ɛ cua̱th kɛn ɛ cua̱th ciɛ kui̱ kɛn mi kulɛ te cuŋä. Cu kɛn ɛ guk ɛ nɛmɛ pɛn piny ni kɛɛliw ŋuɔ̱t yɛn ɛ yɛn ɛ kumɛ. Mëni ɛ ji̱n wut ɛ cual ɛ Makal Kuɔl di ŋuɔ̱t bä gurɛ ji̱n ɛ kumɛ bä kä ji̱. Mɛ ji̱n gat köör gat luak di ŋuɔ̱t bä ji̱n ɛ kumɛ kä ji̱ Kuoth wä nyuɔ̱ɔ̱r a thi̱n.